Isi sopan un achok. Isi first. Alangli tame le ponlo, itum chinghon Molsing Kathar. Poho Karbak itum. Might be three seven bola. Dot ball. First over of the first inning. Another dot ball. Result is still at 0 run. Mr. Ganesh Datta, he is also one of the serious contender of this tournament. First run on the board. Completely missed by the fielder. Resulted in a boundary. First run on the board for Jirpo Chingrum Sisong Jakro. Straight match of this first. Alangli tame le ponlo, itum chinghon Molsing Kathar. Poho Karbak itum. Might be three seven bola. Dot ball. First over of the first inning. Another dot ball. Result is still at 0 run. Mr. Ganesh Datta, he is also one of the serious contender of this tournament. First run on the board. Completely missed by the fielder. Resulted in a boundary. First run on the board for Jirpo Chingrum Sisong Jakro. Straight to the long. 2026 is United 11. And I would like 2026 is United 11. And I would like Tried to hit the wicket keeper. Resulted dot ball for ML United 11. No run required to win this water ball. With this boundary, the first CDP Champions Trophy comes to an end. ML United 11, the champion of this tournament. A big congratulations on the winning side. In the general Thank you so much. Atum pini ladak CDP Champions League 2026, sponsored by our Honorable EM Sojorong Pharsa. So pini angdung ketilo, yes, lasi ladak pini lasi bo lake Jirpo Chingrum FC, LM United. Lasi laso along pini ladak chetong alohi nelitum CDP Sports Association Secretary General Secretary Kamoliso Kehai pen chenglok, Ward Commissioner lapen ladak ADB Friendship Club President Jones Tisso Kehai lapen ke Secretary Bapti Dutta Kehai lapen pini dak aluhi chetong kethe keding atum do-an, lasi pini ahokpet choro atum je pini lapuson ADB Friendship Club ahin pen cricket tournament kebi pon thek apot, ove kimi atum aphan alangtum talent mate ladak sports lover atum aphan pachingthur pon thek apot, lasi alangtum aphan choro parpiklo, lapen ke rang kelang apor sitame ansose lapuson thetan thetan mate thedung thedung akhela pathu bi ponpo pusi ingthelo, lasi laso along itum kachinghon nei local MAC Surjya Rongphar sir mate EM alangliphan choro parpik, atheke alangli ladak ilitum along chetoidundet pen alangli ladak pathu porong ro pen chenglok kaprek kaprek ahin sitame penang an padevelop lo, laso pen ajok pini Borjan angkang cricket pathu punon, football punon, di Amlokhi Dillai Rong Development chenglok, HDP lapen ke pini border Balijan punon, Khatkhati punon, Kuligaon punon, cricket lapen football aphan pini atok anu sitame lapuson tournament ka-sponsor alangli dopiklo, lapen pini lithos sitame alangli ladak nang sponsor dunlo, alangli pini nangchetongdunji aphansi chief guest aman pen kachopha dolo, office sitame alangli thik karsikrung akam kedokok pen ajok chetong thekdetlo, lasi alangli lar neli si pini ladak aluhi sarpo aman pen chetongdunlo, lasi ning arong parpiklo, lapen alangliphan sitame akiro pi parpiklo. Sir, pini kahai team than man tha? Pini kahai team lake pen United lapen ke runner up abangke Jirpo Chingrum. First prize lake trophy with 30,000 cash lapen ke runners up labangke 20,000 with medal. Kevangji lang do pu bosor lake. Kevangji lang tam ansose thedung thedung tournament bi ponpo pusi HDP Friendship Club atum aphan ningthelo. Sir, আপোনাৰ কমিটিৰ পৰা এবাৰ কথা ক'ব। ধন্যবাদ থাকিল মিডিয়া পাৰ্চন। আমাৰ লগত আছে আমাৰ VDP friendship ক্লাবৰ প্ৰেচিডেণ্ট গণেশ টিছো, তেখেতে মোৰ লগত আছে। আৰু আমাৰ সকলো মেম্বাৰ যিখিনি ফ্ৰেণ্ডশ্বিপ ক্লাবত আছিলে, সেইখিনিকো মই কৃতজ্ঞতা দিছোঁ যে এই যিটো টুৰ্ণামেণ্ট আয়োজিত কৰা, ছাকচেছফুলভাৱে আয়োজিত কৰিছে, তাৰ কাৰণে মই চবৰ যিটো কৰ্পৰেশ্যন পাইছোঁ আৰু চবে কৰ্পৰেশ্যন কাৰণে আমি এই টুৰ্ণামেণ্টটো শুভ সময়লৈ কমপ্লিট কৰিব পাৰিছোঁ। আৰু ইয়াত খালি ফ্ৰেণ্ডশ্বিপ ক্লাব থাকিলে নহ'ব, ইয়াত আটাইতকৈ ডাঙৰ সহায় আমাৰ EM sir, আমাৰ মাননীয় EM ডাঙৰীয়া সূৰ্য ৰংফাৰ ছাৰ, তেখেতে বহুত হেল্প কৰিছে। গোটেইখিনি ফাইনেন্সৰ পৰা আৰম্ভ কৰি গোটেইখিনি আমাক এই নতুন প্ৰজন্মবোৰক এই sports culture create কৰিবৰ কাৰণে ইমান ডেভেলপমেণ্ট কৰিছে। চুকে কোণে বৰজানৰ যিমান চুকে কোণে আছে শুনি পাই আছোঁ, কৰি আছে আৰু আমাকো এনেকুৱা আদৰি দিছে, সহায় দিছে। আমি তাৰ কাৰণে আমাৰ EM ছাৰক আমি কৃতজ্ঞতা দিছোঁ। লগতে আমাৰ অনাৰেবল চেয়াৰমেন ছাৰে আমাৰ যিখিনি গাইডেন্স হিচাপে, আমাৰ মানে আইডল হিচাপে কাম কৰিছে, তেখেতে আমাক যি গাইড কৰিব আছে ভালকৈ গাইড কৰি পেলাই আমাৰ EM ছাৰৰ লগত কেনেকৈ তেখেতে পূৰা গুৰু হয়, আমাৰ কাৰণে বহুত সহায় কৰিছে আৰু গোটেই টুৰ্ণামেণ্টত তেখেতৰো বহুত মানে ইয়াত ইনভলভমেণ্ট আছে এই ছাকচেছ হোৱাৰ কাৰণে। তো মই একো নকওঁ, মিডিয়া পাৰ্চনক thank U দিছোঁ, ধন্যবাদ দিছোঁ আপোনালোকে ইমান, মইতো আজি এই VDP champions league টুৰ্ণামেণ্টত আহিছে, আপোনালোকে আমাৰ এই ইয়েটো কেপচাৰ কৰিছে। তো মই ভাবোঁ আগন্তুক দিনত EM ছাৰে হওক, যিমান আমাৰ লিডাৰ্ছবোৰে হওক, মানে আমাক আৰু সহায় কৰিব আৰু এই টুৰ্ণামেণ্টটো আৰু আমি বছৰে বছৰে আৰু মানে আগুৱাই যাম আৰু ডাঙৰ কৰি যাম বুলি আশা ৰাখিছোঁ। আৰু মই চবকে ধন্যবাদ দিছোঁ, যিজন জড়িত আছে টুৰ্ণামেণ্ট, এজ অডিয়েঞ্চো আহিছে, প্লেয়াৰ্ছসকলক, টিম অনাৰ্ছসকলক আৰু স্পনচাৰসকলক, সকলোকে মই ধন্যবাদ দিছোঁ। এতিয়া আমাৰ টিছো ছাৰে কিবা ক'ব যদি। Media korte atum sitame chorolo, pini ilitum dak pini final, VDP Champion League final kebi pon along itum along kachinghon nei EM sir sitame nangcherap chitu pen puthot pini nelitum final sitame success ponlo lapen puthot ako nelitum along nangcherapdun board chairman Philip Teron sir sitame, alang sitame nelitum along nangchetongdun pen ajok nelitum akam sitame kecheng pen ho non kejut a success nelitum success pamelo. Lasi nelitum sir aphan sitame aphrang non kevangjilang sitame nelitum aphan ansi nangcherap chetongdunpo pu ningthe pensi neli lamthe sitame lam pensi ington pon ko. Sir, team ko-an chetonglo dak patlo? Dak nelitum team mene la HDP area si nelitum khela mati dei, lasi team phli bak nelitum chetonglo. Team phli angbong team along nelitum batai hini kachedam, lasi total match nelitum final pen 13 match lo nelitum khela pa. Pathu ka team T20 ko? T15 bang si nelitum khela. So.